Bvisa mushavhi o bvisa mushavhi. Eh, ndi ngani ni sa mugogodzi ya ḓa afha vho muyani? Eh, ra pfa ra pfa vho eh, zwine o ri farela zwone, ra amba naye ya ndo, ndo thetshelesa, ndo vhuya naye ṋamusi. Ri ḓo vha na nyambedzano i tshi to tenda minete na vha ya 20 u livha hanefhaḽa kha awara na vha ya vhusumbe. Ri ḓo vha ri khou amba naye Thivha na Thivho, Thivha Mathivha. Vha ḓo mu ḓivha nga ḽi a ḓi nga maroi ya musidzana mutshena ya o vhuya na o vhuya na zwiṅwe zwi a bika hanefha, o vhuya na zwiṅwe zwi a bika hanefha, ri ḓo zwi tamba ri Mathivha. Nda ya noni. Ni ri mini na ṱhama yanga? Nṋe ndi hone ndi humbela u pfa haningei. Na nṋe ndo takala nga maanḓa, ndi khou ni ṱanganedza tshoṱhe nga hafha kha mbekanyamushumo ya zwa Afrika. Na nṋe ndi hone ndo ṱanganedzea, na nṋe ndi khou vha ṱanganedza zwihulu na Ya vhathetshelesi vhoṱhe. a ri a saina kha ino mbekanyamushumo tshi dzhena wa ri a si khwine. A si khwine. A ri lavhelese a ri lavhelese Mathivha, ndi kale avha vhathetshelesi Mathivha vha khou ni vho ni lindela nga maanḓa, vha ri ro mu guma nga maroi. Ee, ha ndi hone hafhanoni ndo vhuya nga single ntswa. O vhuya nga tshibvundo nga maanḓa. Ndi mu funa o to rali. Ya, a ri a ri ambe a ri ambe Mathivha, a ri ambe ri tshi khou amba nga Thivha Mathivha, na, na ri khou amba nga nnyi yo no bva ngafhi? Vha tshi khou amba nga Thivha Mathivha ndi ndi munna no bva nga ngeno Ṋiani kha ḽa Musodi Dipeni. Ee, ndi munna ane wa alutshela nga ngei Domboni kha ḽa Dambali. Hafhano nda ri ndi tshi aluwa nda ḓa nda dzula fhano Musodi. So ndi munna ane u tamba bass guitar siani ḽa muzika. Ndi murangaphanḓa wa tshigwada tsha Billabong Express ane o thoma u bvisa CD yawe yo thoma haningei murahu nga 2008. Ndi khou tenda. Ndi na album ṱhanu. Na ine ya ithu bva zwino ine ya ro bvisa single fhedzi kha album. Ho to ho to ho to ndi uri ho to ṱumbuliwa. Ho to pfi luthihi fhedzi ngori vhathu vha vha dzula vha khou lila ngori vha khou ita tongotongo hanefha kha dzi social media, vha khou ri vhona ri khou ri kha album ntswa, ra ri thetshela zwi pfe. Thetshela iwe. Ya u nga tenda uri Thivha Mathivha ndi muthu ano bva haningei fhasi fhasi vho ṋiani, ndi vho Themba Luvhilo hangei vho ita u gonya nga haningei. Nṋe ndi muthu wanga haningei ṋiani nga ngeno. A ri lavhelese hafho uri ndi khou pfa vha khou amba uri vha na album dzine dzi a tenda u swika ṱhanu na ine a i thu bva. Na zwa muzika zwo thoma lini nahone lutamo lwa u ḓiwana vha khou dzhena kha muzika wa rumba lwo bva ngafhi? Hei, hezwinoni zwa lutamo lwa muzika ndi nga to ri zwo tou vha mbidzo kha nṋe-vho. Zwo ri zwo bva gai ndo sokou aluwa ndi nazwo. Ndo sokou aluwa ndi nazwo, fhedzi mukomana wanga o vha tshi ita zwo lidza dzi dzikaṱara dzedzi dza zwivenḓa hezwinoni, so nda guda nyana. Fhedzi mara nda ndi tshi takalela music wa tshingondo u bva haningei fhasi ndi muṱuku, nda aluwa nazwo, nda aluwa nazwo nda gudesa nga maanḓa. Ee. Ndi khou tenda, ndi khou tenda. A ri lavhelese zwine vho no ḓi zwi swikelela kana thendela dzine vho no vha nadzo. Ndo pfa vha khou amba vha na ṱhanu. Ee, album yanga yo thoma ndi i vhidzwa upfi Mbilu Yanga. Havha na album ya vhuvhili yeneyo pfi Mbilu Yavho. No, hu thoma hu thoma yanga ḓa yavho. Ee, arali vha sa kha album yo thoma i ri Mbilu Yanga, ya khou amba uri mbilu yanga i vhavhela havha vhana vhashu. Mboho mbili dzi tshi lwa hu vhalahadzi. Hu ṱaladzi. Ee, so kha vhabebi hafhanoni vhathu arali ni tshi vho lwa kana ni tshi khou fhambana, ri ri vhavhalele vhana vhashu hafhanoni. So nda vhuya kha album ya vhuvhili ino pfi Mbilu Yavho, ine ya khou amba uri mbilu yavho i tou vha ntswu ntswu, vha itisa hani u bvelela havho ho vha thikhedzo yanga, ṋamusi ndi nṋe mukhedu kha vhone. Arali muthu o vha thusa a vha tende u livhuwa, kha vha tende uri na vhone vha ri ndo zwi vhona uri vho nthusa. So vha songo ri khamusi vho no bvelela vha ri hai ma nda no bvela ngei kule, hai a zwi ṱoḓei. Ndi aḽa mafhungo uri wo ṋamela tshiṱepisi wa mbo ḓi raho faraho. Ee, wa raho faraho wa ngori a zwi nga ḓi ita tsha khakhisea wa dovha muṱoḓa uḽa muthu. So nda vhuya nga album ya vhuraru Ino pfi vivho. Ni songo vha na vivho kha zwanga. Ee, ni songo vha na zwiṅwe na vivho kha wanga. Ini vho ni na waṋu, na nṋe ndi na wanga. Zwino ni mbengela mini ni tshi mbengela muthu wanga? Arali ni na muthu waṋu, funani muthu waṋu ni mu nakise, nṋe ndi khou nakisa wanga. Ndi ḓo mu funa zwa vhukuma u fana na nṋe ndi tshi funa wanga. Arali ndi tshi funa uri a vhe o ita hezwi, u tou itiwa, muthu u tou fhaṱiwa. U mu ite vho na wau. U mu ite vho na wau, a ite zwine wa funa zwone. U songo tou vhengela muṅwe zwiṅwevho. Arali u pfi u tshimbila na wau o haka vhoi, ni songo ri hai havhaḽa ndi vho havhaḽa ndo ṱongisa lufuno hai ni. Hakai wau. A vha hake wavho zwi ḓo ita. Nda nda vhuya nga volume 4 ine ya pfi Ṋotshi. Hu na vhathu vhane vha ḓi ita ṋotshi vha sendela kha vhone ṋotshi ḓa kha kha ḽiluvha i tshi ṱoḓa mutoli ya u wana yo ṱuwa. So wa fhela yo ya. Ya wa fhela mutoli kha ḽiluvha vha nga sa wana ṋotshi khou ita thavhi thavhi hafhaḽani. Ee so hu na vhathu vhane vho to ralo so a ri litshe vhutshilo no no ngo no vho no tori khamusi ri ri tswende tswende kha vhathu vho ri khou ṱoḓa zwine ra khou ṱoḓa zwone kana ri khou nyanga u vha wisa kana ri khou nyanga u ita mini mara arali vha tshi khou ḓa kha nṋe vho a ri tenda uri ri tshile roṱhe ndi vha vhone zwi tshi konḓa zwi tshi lemela ndi si na mutoli na musi ndi na mutoli ya a si khwine a ri ri roṱhe ya Ha vhuya nda vhuya nga album Mbambe volume 5 ine vhathu vhanzhi vha ḓivhesa track Maroi. Ee, Mbambe i khou tou amba uri a thiho kha Mbambe eh a ndi uri ndi khou ndi khou ndi khou ndi ndi khou zwi vhuya ndi tshi ndi tshi zwi funa ndi khou zwi funa ndi ndi siho kha Mbambe. A thi khwedzisela. A thi khou itsela muṅwe mara zwi vhuya ndi tshi zwi funa kha vha zwi fune zwe zwi vhuya vha siho kha Mbambe na muthu. Ngori a vha ḓivhi zwori vhaṅwe vho zwi kona hani ngori vha nga ḓo renga na zwithu zwine zwine khamusi vha zwa sa rengisiwe vha tshi khou itela uri vhone vha swikelele hune vha khou ṱoḓa hone vhaṅwe vha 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 ita na zwithu zwi sa itiwi nga vhathu vha khou itela uri vha swikelele nga nṱhani ha mbambe mara a vha siho kha mbambe vhone hai a vha nga vhoni vha ḓo ḓi tshilela vhutshilo havho. Vha ḓo tshila vhutshilo havho zwavhuḓi nga maanḓa. Eh, ndi khou tenda ro tou sala na mithethe ya vhambi raru fhedzi. Eh, a ri mbo ḓi ṱavhanya ri lavhelese vho eh, a ri ambe nga iyi albamu ntswa hei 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 yo no khou ḓa hei ntswa inoni ine eh, hu na hu na ulu luimbo lwo ndi to mufuna yo to rali. Eh, eh, he album heinoni ro i shuma nga maanḓa ro i shuma nga maanḓa ro i rekhoda eh, nga ngeni Pitori kha Dzambi Academy ndi na ndo vha ndi na phaṱhutshedzo eh nda vha vhane vhaṅwe vha vhidza uri Pax a ndi na don a ḓo mpfarela ritimu lead guitar ena Jerry Mudaku u dzula nga ngeno Tshipise Phaṱhu u dzula Khubvi nda vha kha drums ndo fara Emmanuel Rantsana Tornado vhaṅwe vha vhidzwa nga ino nḓila ndi ene manager wanga Emmanuel Rantsana so ra ḓivha na na engineer Jeko nda ḓi vha thusana na malume Tshinadza um ro i shuma nga nḓila ine ri khou pfha uri a ro swikelela zwine vhone vha nga vha khou funa vha khou funisa zwone i khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi i singi ndi mufuna o to ralo vha nga amba zwifhio na zwifhio nga hoyu muthu wanga Ndi mufuna o to ndi ralo. mufuna o to ralo Ndi mutoli nḓevheni dza vhathetshelesi. Ee, ndo vha vha nga ḓi amba uri hai o sekena ndi ndi khou mu funa u to sekena vhaṅwe vha ri ndo ndi tshi bumba ndo to funesa ndo mu funa o to rali ndi mu funa o to rali ndi ḓo mu funa o to rali Vha ṱongo vhona zwezwo. Ee. A lavhelese vho nga nga u ṱavhanyedza dzikhaedu dzine eh, vha kha muzika kha dzi nḓowetshumo dzine vhona dzi shumavho dzine vha nga to dzi topola uri hezwi ndi zwone zwine sa ramuzika um zwa khou nkwanyeledza vho kana nda khou ṱangana nazwo. Khaedu dza muzika ndi dzine ra ṱangana nadzo most dzi vha dzi kha sia ḽa masheleni tshiṅwe tshifhinga ri vha ri sina dzi sponsor dzine ra vha nadzo sa izwi ri tshi ya dzi gigini wa tshi wana uri khamusi tshiṅwe tshifhinga ri nyaga dzi dzi transport vha wana tshiṅwe tshifhinga ri khou nyaga khamusi wa wana uri dzi instrument dzine vha khou dzi ṱoḓa a dzine ra khou tou funesesa dzone nga maanḓa khamusi nga nga khaedu ya masheleni siani ḽa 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 gurupuni yanga vhashumisana ni zwi khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi na kha dzi performance dzi khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi. Na muzika u khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi na thikhedzo kha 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 vhathu kha mafene u bva muṱani mashakani zwi zwi khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi. Zwine nda nga to amba uri khaedu i vha hanefha kha masheleni zwezwi khamusi ni khou rikhoda kana ni khou shutha dzi vidio nga heneyo nḓila ndi zwone zwine zwa vha dzi dzi khaedu hezwo. Ha ndi khou tenda ya tshifhinga tshiṱukuṱuku vha to mbudza vho uri na vha tama u ḓiwana vha ngafhi vho no ḓi swikelela zwinzhi mara fhedziha muḽoro wavho vho Thivha Mathivha vha tama u ḓiwana vha ngafhi nga miṅwaha muthihi mivhili miraru miṱanu. Ndo no swikelela zwinzhi nga maanḓa u ḓi wana ndi hafhanoni nahone ndi ndo no swikelela kha dzi gigi khulwane dzine nda nga amba uri ndi khou phefoma na ndo no phefoma na vhathu vhanzhi u fana u fana na vhathu vha no nga u bva Zimbabwe u fana na Simon Mutambi na vhaṅwevho vhanzhi vho Levi Matsheka kha yeneyi vhege ya dzi 16 June ndo vha ndi afha Makonde gigini ine ya ḓovha henefho ra na vhaimbi vhanzhi u fana na vho Colbert vho Shaflat na vhaimbi vhanzhi nga maanḓa fhedzi kha kha u swikelela kha dzi gigi ndi khou dzi swikelela so tsho ntsalela tsho ri ndi ḓi wane ndi khou swikelela kha gigi dza dzi re nnḓa kha ḽa Afrika Tshipembe. Mashango ḓavha. Mashango ḓavha ndi hezwo zwine ndi tea u ḓi wana ndi afho nahone zwithu zwi tshi khou tshimbila nga nḓila yavhuḓi nahone zwe nda ḓivhudza zwone after 2 years ṅwaha muṅwe murahu miṅwaha mivhili ndi khou tea u vha ndi khou bvisa album. A ndi khou tenda ndi khou tenda a thi tshena tshifhinga hafha zwa zwino a thi tshena tshifhinga ndi naḽo ḓinga ḽavho hafha ndi mufuno o to rali ndi sa tu ḽi tamba a vha ḓo vhudza vha thetshelesi uri na vha tshi vha ṱoḓa vha vha wana ngafhi. Thivha Mathivha vho ṅwana kha kha Instagram ndi hone ndi Thivha Mathivha kha Facebook page i hone Thivha Mathivha muimbi. Kha WhatsApp ndi hone kha nomboro hedzinoni dzi tevhelaho 076 05 95 076. Ndi dovha nda wanala kha cellphone number ndi dzenedzo dza 076 05 95 076. Thivha Mathivha. Arali vha tshi ṱoḓa u kwama manager wanga vha ḓi dzhena kha kha page yanga vha ḓo mu wana Vhonani Rantsana vha ḓo amba naye kha mafhungo o organizer dzi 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 show ndi vhone vhane vha dzudzanya tshiṅwe na tshiṅwe. Ndi livhuwa Mudzimu nga vha munna zwi zwi ndeludzela mushumo nga maanḓa nahone vha khou tshimbidzela zwithu nga zwanga nga nḓila ya ya khwine nga maanḓa ri khou shumisana zwavhuḓi nga maanḓa. Zwi khou tenda. Ee ndi vhone vhane vha nga vha songo tsha vha khou pfha uri vha khou founela vha khou vha khou wana nomboro kha kha page vha wana uri hai ndi ndi a si Thivha Mathivha ndi u vhona Nranthana ndi vhone manager wanga ndi kha khamphani ya The Big Beat ndi ndi avho muhulwane vhane vha khou tshimbidza zwithu. Riṋe ro to lindela i ntswa i tshi bva yoṱhe yo fhelelaho ndi ya khulwane vhathetshelesi vho i lindela. Ina flavor ina flavor dzoṱhe. A si khwine. A si khwine. Livha nga maanḓa vha ḓo vha na vhusiku havhuḓi. Ah, na ndi ngewe vhusiku havhuḓi ndi vha funa vhoṱhe vhathetshelesi vha Vhembe FM. Ndi khou livhuwa zwinzhi thikhedzo kha tshiṱitshi na kha mafene. Danki, danki. Mudzimu a vha fhaṱutshedze. Happy Father's Day kha vhoṱhe. Danki, danki, danki. Khezwo ro vha ri na Thivha Mathivha ri khou amba naye khoili ḓinga ḽawe kwaḓako ndi mufuno to rali mina fhedzi dzhena kha awara ya vhusumbe u vhuya afho ri a dala kha shango ḽa Namibia a si khwine na ndi madekwana. Vhari hashu ni ḓo vhulawa nga nḓala.